Duniyar mazé wosila lagi solibólla bondúr dorkar asé, dustór dorkar asé. Andár goittá ek zagattún arek zagat zaitó uggúa fúañijjar dorkar asé. Añárar buraburi óile hoó de né, somaze somaze haijja banai raikkó. Tar mani ze honó zagat zaiba, haijja tákile, soil furaiya táke de óile manúic íbattún waiccá dá no foré. Haijjattún, dulottún soil loiré hait fare. Tóile haijja zuar goijjó mani bondú zuar gorí raikkó. Tuñí ze honó zagat zadde óile, tuáñr bondú táke de óile, dustó táke de óile, e dustór górot zaiyóre tuñí están loit faribá, ekká faní hait faribá, théngin dúit faribá, uzu banait faribá, raitta táka foille musáfir bonit faribá. Tóile tuáñttú solon ná asán óibo? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, bondú thíki banaiyé añára. Añárattún bondú sára añára kiyó nái, dustó sára kiyó nái. Alemottún uggúa bondú asé, mastorottún uggúa bondú asé, dhaktorottún ek dóronor bondú asé, injiniyarottún ar ek dóronor bondú asé, hattá ke maiyafuaindottú foijjonto maiyafuain bondú asé. Fottíek zonottú fúañijja asé, fúañijja banai félaiye, kintu Allar nobiye fúañijja banaibólla, dustó banaibólla, Allar nobi ze torika dahái diyé, ei torika onuzai honókiye bondú no banai. Emon itihas asé añárar nizor sóker dehá. Zeéñtte manúicor 10 bosór, 12 bosór boyos, tohón óite loiyóre dustigari goitté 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 ekebare 45, 50, 55 bosór foijjonto boyos ói giyé. Uggúa manúic 10 bosóror mazé zodi dustigari gorédde óile, 55 bosór foijjonto óiye de óile ítarar boyos, tóile dustidarir boyos 45 bosór óiye. 10 bosór mainas dile 45 bosór foijjonto ói giyói dustidari goijjé de ezon ar ezonor loi. Tarár dewa sówa, muhábbot, hár ekkánor mikká sailé Allar waste muhábbot goijjé. Kintu céce aiyóre emon asar háiye, ekzonottú morotfua asé, ar ekzonottú maiyafua asé. Tó maiyafua asé de íbaye morotfua asé de íbare prostab diyé de, tuáñttú zehétu morotfua asé, añáro zerfua ekká tuáñr fuar loi biya dala dibolla sair. Yá zará dustigari goijjé, 45 bosór dustigari gorónor fore matár mazé dustigari ki Allalla goijjé náki bondalla goijjé, yían zahér ódde. Biyar prostab diyé, honó haróne biya no. Morotfuar booror mazé maiyafua cúndor no lage de óit fare, ba tará hándanor honó ekkán fosóndo no lage de óit fare. Honó haróne biya no. Zedin óite biya no, édin óite loiyóre dustigari ki ói giyói? Siri giyói. Tóile ei dustidari nosto ói giyói de, siri giyói de, yíanor duara e hotá buza zadde, ítarar dustidari yían Allaré daháibolla, Allaré razi goríbolla dustidari goijjé de no. Otoco Allar waste muhábbot, Allar waste guccá. E zatiyo manúic ókkolor tarif sóhi hádisor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "ورجلان تحابا في الله." Duwá manúic dustigari goijjé de Allar waste. Abar zuda ówa foille zuda óibo de Allar waste. Guccá ówa foille guccá óibo de Allar waste. Ducmon bona foille yó ducmon bonibo de Allar waste. Endilla manúicoré yó Allaye arcor sáyar nise Allah taala zaga dibo, alhamdulillah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, e 45 bosór foijjonto dustigari gorónor fore biya dala no diyanolla dustidari báñgi giyé mani, ítarar dustidari Allar waste no, Allaré daháibolla, Allaré faibolla, arcor sáyar nise zaga faibolla no, Ekmatro duniyar sártho hásil goríbolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar sártho hásil goríbolla añára beggúnottún, ezzon ezzonottún dustó asé, bondú asé. Bondú sára, dustó sára honó manúic nái. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra tin kisímma manúicoré dusti banaiba. Ho kisímma manúicoré ze? Tin dhoilla manúicoré dustó banaibolla hoó. E tin dhoilla dustó hár uggwá musolmanottú zorurot asé. Tin dhoilla dustó onottú duniyar zobinot no táke de óile, onor iman ziyán asé, yián aste aste, aste aste, aste gumrar rastar mikká dibo. E tin dhoilla dustó hár uggwá musolmanottú hámaha banon sa. Hozrote Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, sahabaye keram ókkole Allar nobittún eddin fusár goijjé, "Ya Rosulullah, ayyu julasaina afdal wa khair?" Hon mojlisot haré dusti banaile, hon mojlisor dustó banaile, halloi bondutta goille, añáralla beci khair óibo, añárar nosib bála óibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Man zakkarakumullah ru'yatuhu." Ek nombor dustor forisoy, ek nombor bondú banaibolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam juwab diyé de, hoó de, en mojlis, en manúic, en hasti, en insan, zerar mikká saile, zibar mikká nozor dile, e nozor diyaye, ibar mikká saiye, tuáñr kolbor bútore Allar yadgari foida gore, subhanallah. Zarar mikká saile, zar mojlisot boile, zar mojlisot aile, zar hañsé zaile, ibar mikká sonor fuare fuare Allar yadgari aiye, hoó de ek nombor tuáñra itarare, e mojlis ibare, e manúic ibare tuáñr afon bondú banaiba, dustó banaiba. E ek nomboror samne di pitibir somosto ulamaye keram ókkol, zara muhaddisine keram ókkol asé, hadisor cora goijjé, hadis buzaiye, tara formadde, hoó de ek nombor yiánor maana duniyar zobinor mazé hár uggwá musolmanottún ibar sorforosto, ibare forisalona goribo, dik nirdecona dibo, rasta dahái dibo, ibar zindigir rastagán toiyar gori dibo. Endilla uggwá manúic zibar mikká saile ibar zehen Allar mikká mutuwajjo, ibar nam óilde Hokkani Fir Sáheb, Hokkani Robbani Fir. Hár uggwá insanolla ibar matahát solibólla, hár uggwá musolmanottún uggwá firor rastar onuzayi zibon haçonnan dorkar. Ziba Kuran edde hádis buze, ziba Kuran edde hádis manúicoré buzái dit fare, endilla uggwá Hokkani Robbani alem, ziba nize nize coriyot onuzayi soli fare, ar zonoré solaibólla rasta dahái dit fare, endilla uggwá Hokkani Fir Sáhebor matahát táhonnan hár uggwá musolmanolla dorkar. Hoó de ek nombor, añí edde onottún nizor zindigillá uggwá Fir Sáhebor dustó banonnan zoruri. Man zakkarakumullah bi ru'yatihi. Zibar mikká nozor dile Allar yad aiyé. Agor zomanar unottún añárar akabirin hozorot ókkol, zarattú añára fonná foijjí, Buhári Córif, Tirmizi Córif, Nasai Córif, Muslim Córif, Ibne Majah Córif, hár uggwá alemottún ek ek zonor ek ek silsila onuzayi Fir Sáhebor bata diya tortib asé. Íbar dustó, fir sáheb asé. Onor elakar mazé zodi hókkani fir dehá no za, onor baba zodi córiyot buzé, onor babare onottú fir mani luwa foribó. Hókkani fir zodi dehá no zar, robbani fir zodi dehá no zar, onottú, onor baf zodi Kuran zane de óile, hádis buzé de óile, alem de óile, onor bafore onottú fir sáb banai luwa. E óilo insán zatir ek nombor dustó. من ذكركم الله رقيته. Hókkani alem ól zin boro boro muháddis muftiyane keram ókkol onora dekto laiggó. Hár uggwá manúicottún ek nombor dustó zin Rosule banaito hoiyé endilla dustó fottík zonottú asé. Zar harone hár ekkán afot bola musibotottún Allah pak Robbul Alamin e fir sáhebor silsilar wasetai Allah taala tarare hefazot forma, alhamdulillah. Ehón añára injiniyar bonni, daktor bonni, doktor bonni, ek ekzon ek ek lain diyóre, ek ekzon ek ek torika diyóre añára meharot hásil goijjí. Kintu ite zeénte dami boni giyói, ítar fir sáhebore ar no gone. Daktor zeénte dami boni giyói, zibáttu daktori cíkké, íba ítar dorozat zaile íte ekkán siyaró no de boibolla. Zibáttu mastori cíkké, rastat dekíle íbar mikká firiyóre uggwá salam no de. Táile aññí donor bútore ek nombor dustidari ziyán Allar nobi dehái diyé, e dusti ana torika añárar donor bútore nái. Táile insán zatir zibonor mazé hár uggwá musolmanor maiyafua morotfuallá nizor zindigir mazé uggwá eén dustó banon dorkar, zibar mikká zaile, zar mikká saile, añáttu hotát gorí Allar córon aiyé, Allar yadgari aiyé. Zara firor bata diya onuzai zibon salan, fir sáhebor rasta onuzai zibon salan. Ehón to nazaiz torikar fir sáheb bair ói giyé. Ehón eén fir sáheb bair óiye, ze fir sáheb manúic ólore thani thani fehánar garár mikká loi za. إذا كان الغراب دليل قوم سآتيهم إلى بيت الخلاء. Onor fir sáheb zodi hawwa ódde óile, hawwar moto ódde óile, hawwaye bála ekkán jinis faileyó, yíanoré lizaiyóre háibo de, nafaki zaga ziyát asé, yían mazé thani liyai yían thá de. Saista zagat no háibo, yíantu lizai, zeçé foñsa jinis asé, yían lizai háibo, yían thani lizaibo. Yíayo onor zimmadar, one zibáre model banai zibon salaito laiggó. Íba zodi córiyot no buzedde óile, táile íbaye onoré thani thani nazaiz rastat félaibo, hárami rastat félaibo, gumrar rastat félaibo. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor, hár uggwá musolmanor maiyafua morotfuattún íbar zindigi solaibolla eén uggwá manúicoré dustó banon dorkar, ze manúiccár muúntu zaile íbattú Allar dhoór aiyé, Allar hotá yad aiyé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, añárar bútore endilla kissú somossá ókkol asé, ze hotágan aññí honókiyóre buzáibolla rasta no dekír. Añár hotáganor somadan honókiyé di no faribó. Zodi honó manúic zodi fir sáheb banai, fir sáhebor rastai loi zodi zibon saladde óile, fir sáhebe mazé mazé házira loibo onottún. E amol faa giyé né, namaz fora giyé né, ruza raká giyé né, nofol ruza raká giyé né, kobira gunáttú basi faijjó né, sokor zenattú basi faijjó né, hátor zenattú basi faijjó né, théngor zenattú basi faijjó né, hár ekkán jinícor hísab fir sáhebe onottú loibo. Ebar onor monor hotá, dilor hotá ziyán asé, fir sáhebor muúntu zaiyóre onottú zahér goríbar cúzuk óibo. Añí folana guná gorí, folana guná añáttu asé, añí sári no farir. Tohón onor fir sáhebe onore ekkán eén torika dahái dibo, ze torika di one zenar guná, cúdor guná, zuwa kélar guná, yabar tebletor guná, hár kisimma gunáttun Allaye onore hefazot formaibo, alhamdulillah. Etollá nizor zindigir mazé ek nombor dustó, zibáre bortoman cómoi ruhani dhaktor buli hoó. Insanottún jismani zodi sikissá gora foredde óile, dhaktoror hañsé 500 tiya, 800 tiya, 1000 tiya visit di private dhaktor dahái. Tohón dhaktor fusár gore, "Tuáñttu ki biyaram óiye? Matá gúra, thondhana, hái no fari, fehana hocá," ek ek zon ek ek torika dhaktoror hañsé boyan gore. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, dhaktoror hañsé zaide duniyabi dhaktor, e dhaktore rugittú fusár goille cómoi cómoi ekkán ekkán juab de. Añí yiánor harone hoctó fai, yiánor harone hoctó fai. Endilla nizor ruure foriskar goríbolla, nizor ruure nefakottún foriskar goríbolla, fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuattún uggwá ruhani dhaktor hámaha táka foribo, hámaha táka foribo. Ar noóile onottú legam nái, legam sára, legamhín zibon háçaiba. Tóile hono manúicor zodi sorprostó no táke, íbare rasta dahái doiya, íbar ottú legam dóriya zodi no táke, tahále duniyar zominor mazé moribar age age ekdin na ekdin añáttun beiman ói moronor sombabona beci asé, nauzubillah. Ekdin na ekdin añáttun gumra ói boni duniyaittú zaibar sombabona beci asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor dustó, ziba tuáñr ruhani dhaktor, zibare bortoman cómoi fir sáheb hoilé sole, hókkani sóiyi torika loi soledde, Kuran edde hádis onuzai soler, en fir sáheb bair óiye, ze fir sáhebe tar ofisor mazé suñça tane, ze fir sáheb gumrar rasta sika manúic ólore, ze fir sáhebe mazaror mazé sóijida dewa sika, ze fir sáhebe nafakir rasta sika, najaizor rasta sika, endilla fir sáheb no. Ze fir sáheb hókkani robbani alem, Kuran edde hádis onuzai zibon sola, Buhárir doros de, Muslim Córifor doros de, Tirmizi Córifor doros de, Sahá Sittar doros de, koumi madrasa loire sára zibon félai de, emon nekkar zodi hókkani alem zodi ono faiyum de óile, onor zibonor rosi hísabe, legam dóriya hísabe, onottún íbare onor zindigir uggwá fir hísabe mani lo. Tohón one Rosulor hádis onuzai onor bútore ek nombor dustó ziba Rosule banaito hoiye, Allaye onor zindigir mazé, Allaye onore rohbari goráibolla uggwá dustó Allah taala tuáñr nosibor mazé milai diye, alhamdulillah. Ikkar manúic zará Cáf Bazar, Foira Bazar accíl, ette ki hoó de, Formuli Cáf Bazar rohmatullahi alaih bata diya amol onuzai, erfore zaiyóre añárar Motun sáb huzur abbajan tará, Hozrot Allama Maulana Idris sáb huzur rohmatullahi alaih sóho zedún e levelor boro boro alem ól, boro boro alem ól guzori giyé, inore, inor rasta onuzai manúic zibon salaiye. Ítarar rasta di zará aiccé, Allah taala ítarare duniyait ó kamiyab goijjé, Allah ahératot ó kamiyab goribo incállah. Endilla matahát táke de óile, sorprost táke de óile, manúic íba honodin háraf rastar mazé kodom di no fare. Etolla Allah taala ítarar hándanottún en alem toiyar óiye, ze aleme areggwá alem bair goribar, areggwá alem banaibar, areggwá háfez banaibar, Allah taala ítarar sinar mazé endilla takot foida gori diye, alhamdulillah. Ar zará inor mukhalafoti goijjé, in duniyar mazé cúdu gaddar sára ar kessú no bone. Zará e rasta inor mukhalafoti goijjé, fir sáb manon mani fir sábot notun torika no. Fir sábe Kuran edde hádis loi torika dahái de. E torika onuzai zibon sal. Erfore 2 nombor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai, "وزاد في علمكم، وزادكم في العلم منطقه." 2 nomboror mazé en manúicoré dustó banaiba, ze manúicor loi hotá hoilé onor elómor mazé Allah taala esdiyat goré, onottú elóm baré, córiyotor giyan baré. "وزاد في علمكم منطقه." 2 nombor, en maincóre dustó banaiba, ze maincóre dustó banailé, ze maincór loi hotá hoilé, e hotá hoónor wasetai Allah pak Rabbul Alamin onor elómor mazé Allah taala borkot nosib goré, alhamdulillah. Hókkani alemor sáñte muhábbot rakíba. 1 nombor óilde, hókkani eggúa alemoré one fir banaiban. Ar uggúa óilde, onor mosjidor imam sáb, mohollar imam sáb, hótib sáheb, madrasar ek muallim, ek ustad, córiyotor elóm, córiyotor giyan raké, íbare aññí dustó banaiyum de, íbar loi sob somoi aññí hotá hoi fari, hotá hoidde óile, hotáye hotáye añár elómor mazé Allah taala borkot nosib goré. Endilla manúicor loi one dustí gori goriba. Muhaddisine keram ókkole formadde, 1 nombor onuzayi íbar nam óilde hókkani fir sáheb. 2 nombor óilde hókkani ulamaye keram ókkol zodi somazot táke de óile, e hókkani alemor sáñte one ekkán susomporko, bála somporko rakíba. Alemor sáñte somporko rakíle ki ó? Cáh Muhíssunna Abrarul Hók sáb rahmatullahi alaihi tar kitabor modde lekér, ek elakar buzurgo, nek bonda, fañs wokto nomazor musolli, sunnot no sáre, kintu Allar bonda sair raháitta sunnotor mazé dui rahátor mazé kerat fore, ar dui rahátor mazé sura Fatihar fore ki no fore? Kerat no fore. Foros nomazor mazé foila dui rahátot kerat asé, cécor dui rahátot ki nai? Kerat nai, cúdu sura Fatiha foribo. Ar zodi sair raháitta sunnotor dóile, sair rahátor mazé ki gora foribo? Kerat mila foribo sura Fatihar fore. Erfore elakar modde bohú boro alem aiyóre waz gora cúru goijjé. Masala zettí boyan gora cúru goijjé, sair raháitta nomaz zodi sunnotor dóile, sair rahátor mazé sura Fatihar fore kerat mila fore, zodi sunnot nomazor dóile, yián zettí hoiyé, Allar bondar sokóttun bóle zar zar sokór faní dórer. Aleme zeéntte fusár goijjé, "Ó Allar bonda, tuáñr sok diyóre sokór faní kiyá zórer?" Tohón hoódde, "Edai 60 bosór foijjonto zeéntte óite loiyóre buddí óiye, eéntte óite loiyóre nomaz foridde, sair raháitta sunnotor mazé honódin cécor dui rahátor mazé aññí kerat no fori, cúdu foila dui rahátor mazé kerat milai." Hoódde, aññí afsós gorídde, añár zibonor somosto sunnot nomaz, ziín sair raháitta nomaz foijjí sunnot, somosto sunnot beggún batil ói giyé, hári afsós. Hoódde, aññí alemor sáñte somporko rakí, alemor mukóttun ki hoódde barbar fúnibar zeéntte mouka mille, tohón aijja óite loiyóre añár zibon nánor mazé Allah añáre zetodin háyate rakíbo, totodin Allaye añár sunnot nomazoré Allah kobul goré de endilla gorí añáttu foribar suzuk óibo, alhamdulillah. Erfore Kurane Kerimor ayat diyóre dolil der, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñttu zana no táke de óile, tui zana asé de manúicor hañsé zaiyóre ziggesa goriba. E kitabor mazé lekédde, "اگر تم لا يعلمون ہو، تو يعلمون کے پاس کیوں نہیں جاتے؟" Zodi tuáñra no zano de óile, zanoiyar hañsé kiyólla no zor? Zanoiyar hañsé zaidde óile, zanoiyar loi somporko rakidde óile, dustidari goridde óile, aññí bouwor loi gúm zabar somot ki dua fore de dua óile cíki fariba. Añárar loi bohú manúic ókkol dusti gorí, mobailor maiddome, telifónor maiddome zugazug. Huzur, alem ulamare añára beci muhábbot gorí. Tarfor ar din kol di, "Huzur, ailla añár biya, añár ekka bour fuar gom zade dua cíkka dóna." Tóile ibattún Allar nobir sunnot torika onuzai solibólla, nizor bibir loiyóre Allar nobir sunnot torika onuzai gúm zaibólla, ibattún dua cíkibar mouka mille de, en uggwá manúicor loi iba dustidari goijjé, ze manúicor loi hotá hoile ibar elómor mazé borkot, alhamdulillah. Tolla Imamul Khotibul Hókkani alemor sáte emon somporko rakíba, ze somporko di one íbar loi barbar hotá hoile, onor hotáttu hotái íba onore en kissú cíkka dibo, one sokor faní zoro fán goríyore onottún dilor mazé dakka lagibo. Hái re, añí etodin ki goillám? Añí etodin kibábe zibon hárailám? Huzure, añí hotá hoóidde onuzai huzure añár hotáttu ze búllan añáre dóri diyé, e búllan to añár aziyar búl no, sára zibonor búl. One alemor sáte dusti gorí son. Hókkani córiyot zane de alemor sáte bondú gorí son, bondútto gorí son, dustigari gorí son, incaallah en hono din no zaibo, ze din one íbattú kissú cíki no faro de, endilla din ekkán no zaibo. Fottí din cíkit fariba. Añára cúdu alem tuwai de, zedin neka gora fore, edin. Imamoti goríbolla bosór thíya laggo rakí di, zorurot nái, thaim moto añí namaz forai dibo. Erfore zaiyóre biya cádir mazé ekká gorí dhahaiyóre neka gora dim, bas. Alemor sáte etutuku somporko. Are, alemor sáte emon dustigari goro, one sekende sekende, minite minite alemor sáte one zugazug rakí hotá hoit faro fán. Tóile dui nombor, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "وزاد في علمكم منطقه." Dui nomboror mazé ói maincóre dusto banaiba, ze maincór loiyóre hotá hoile tuáñr elómor mazé borkot, alhamdulillah. Farim né de incaallah? Añí ze no thanir di, golar obosta háraf etolla. Uggwá manúic fottík din mac háli sára, hono hono somoi ratiya duiyóne mahfil sole. Yíayo thík accíl. Eggwá Ubaidullah Rofiki sáb aiyé de, Mufti Ubaidullah Rofiki sáb. Íbar madrasar mazé aijja sób ói. Zuhuror nomazor fore dawot di ke goillí, añáttu boyan goríbar niyot no accíl. Ó than diyére bola zuri boyan gorát di. E boyan gorát di gola bái ot báñgi giyói, eçái gola pamsar ói giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tarforeyó añí onoráre hádis zun añí sai aiccí, mouzu zibá rakí aiccí, aijja ibá thana sára tobligi boyanor deri. Thana sára tobligi boyan sára de aijja ibá. Kintu añí aijja loi boyanor céce. Hoçoilla maincóre dusti gorí hoibolla hoiyé, Allar nobi hádis zehetu boyan gorír, e hádisor ekkán man asé, izzot asé. Thanile no thanile waz, thanile ekká manúic beci, beci cúndor lage, gyan hoó deri. Tóile dui nombor dustidari, en manúicor loi dustidari goríba, ze manúicor loi hotá hoile onor elómor mazé ki ó? Borkot ó. Alemor sáte zodi dustidari ó, onor zindigir ekkán boro dóronor búl, 7 bosór, 6 bosór nomaz no ó. Allaye endilla nomaz óddo, e alemor sáte dustidari gorónor harone Allaye endilla nomazore foijjonto abar notun gorí sóiyi torika loi foribólla Allah taala mouka milai dibo, alhamdulillah. Allar bonda ebadot goré de, sók uggwá bondo gorí, falastar lagai diye. Falastar lagai diye de gunáttú basé de. Zeikká zeikká guná, bazarot zaile guná, esteconot zaile guná, zeikká zeikká guná. Toh abed guzar bonda, hoóde dui sók to zorurot nái, ek sók diyóre Lambacíya bazarot za za, Sari Muwat za za, Tin Muwat za za, Lamar bazarot za za, tóile duwáttu uggwá bondo gorí félai, guná homi aizaibo. Ek sókor guná, dui sókor guná bec hom asé. Sók uggwá bondo goillé soler beggún, uggwá bondo gorí ekkún tot malic gorai diye, leventin gorai diye, ekebare falastar gorai diye félai, ar kúla no fore fán. Ebabe 7 bosór foijjonto Allar bonda ebadotot accíl. Cóto masum bacca nati, ze beheste zawar, beheste gohár fore cóto kitab forer. Ibá hoóde, "Dada, tuáñr sók kiyólla bondo?" Hóde gunáttú basibálla nati, 24 gónta gunát cámil. E gunáttú basibálla sók uggúa bondó gorí félai de. Nati hóde dóro. Ho bosór óiye? 7 bosór. 7 bosór tuáñr ebadot kobul no óiye. Kiyá? Allar nobiye formaiyé de, hono manúic azaye uzu, uzu goróde zedún jisim asé, zedún zaga asé, muk, hát, théng, matá, iínoré zodi one théng dúito zai, át dúito zai, muk dúito zai, sámainno sul foriman zagaye zodi fúa no táke de óile tuáñr ki no óiye? Uzu sóhi no óiye. Tóile ebar 7 bosóror mazé íbattún cúdu uzu no, gusólo bohú házar bar fóros no óiye, bohú bar gusól fóros no óiye. Ek gusól gorí baiccé zodi sókor felastar no tule de óile, uzu bana baiccé zodi sókor felastar no tule de óile, íbar ebadot ki no óiye ze? Sóhi no óiye. E hotálla íbare muhtaram dustó buzurgó, e 7 bosóror matár mazé sóço ek alemor sáñte dustó, alemor sáñte hotá, alemoré hañsé raikké de yíanolla, sóço uggúa talebe elóm ólore hañsé raikké de yíanolla, aziya talebe elómor sáñte hotá hoi, nizor 7 bosóror ekkán nafake hálotor mazé zibon haçaiyé de, notun gorí, faki goríyore zibon haçaibar cúzuk óiye náki no óiye? Tóile ekmatro íba eén manúicoré dustó banaiyé, ze maincór loi hotá hoódde óile íbattún ki hásel ó? Elóm hásel ó, íbar elóm bare. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin. Tóile dui nomboror modde aññí dónottún dustó banaibálla saidde óile, mone hoódde óile, e dui nomboror point onuzai muháddisine keram ókkole formadde, hoóde manúic íbattún eén maincóre dusti bana foribó, zibáre córiyotor mazé córiyotor alem hoó, zibáre somazor mazé córiyotor alem hoó, alemoré manúic íbattún dustó bana foribó. Ehón añárar dustó hon? Zibá añáre suri cíkaito faribó, zibá añáre dhahathi cíkaito faribó, zibá añáre ducmoni cíkaibo, zibá añáre maincé no deké fán andaijja rasta baire tuli félaibo, zibá añáre dúkar estanor mazé loi zai, keéngorí dúkar maiddom diyóre bebca gorit fare, maincóre sók bondi keéngorí bebca gorit fare, rasta íba cíkaibo. Añárar sóbsaite hañsór bondú óilde íba, hañsór dustó íba. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "وزاد في علمكم منطقه." Dui nombor, eén maincór loi dusti gorí fariba, zibár loi hotá hoilé tuáñr elómor mazé izdiyad ó, elóm bare, اس کا نام عالم ہے. Hoçé lagiyé? Ek dhoilla, eén maincór loi dusti gorí fariba, ze maincór mikká sailé, ze maincór mojlisot boilé, ze maincór fúañre tákile, tuáñttún har yadgari aiyé? Allar yadgari. Ta Allar yadgari aiyé de, añárattú ehón fissáfor muúntu zodi eslahe mojlisor mazé boiyí de óile tohón Allar yadgari aiyé. Fissáfor bata diya amol ín, hoóde 1200 bar tuáñttú zikir gora foribó illallah. Mogoribor fore dua ibá 100 bar fora foribó. حسبنا الله ونعم الوكيل 300 bar fora foribó. لا حول ولا قوة 300 bar fora foribó. Amol ín zettó onor górot tákiban, tohón onottún mazé mazé dilor mazé dhakka dibo, "ارے، زمین بنانے والا، آسمان بنانے والا، انسان بنانے والا، beggúnor banaiya uggúa asé, íbar nam Allah." Tóile zar amolor maiddome, zar icarar maiddome, zar bata diya torika onuzai, zar mikká sailé, zar mojlisot boilé, Allar yadgari aiyé, اس کا نام پیر کامل. Hár uggúa maincóttun íbar sorforosto, íbar dik nirdecona, íbar ruhani cikissá, ruhani rasta batai dibolla uggúa hámaha murubbi tákon dorkar. Somazor sobsaite boro alem zibá asé, íba nize nize fissaf no óileyo, onottú mani lowa foribó íba añár fir. Íba baiyat no goráileyo, onottú mani lowa foribó, huzur, onor torika, onor dahá diya torika onuzai añí zibon salai di, alhamdulillah. Onottú íbare endilla gorí muhabbot gora foribó, endilla gorí dustó gora foribó. Ín cúdu morotfuaindólla no, maiyafuaindólla yó. Maiyafuainde morotfuaindóre dustó banai no fare. nizor cámi sára, nizor baf sára, nizor bái sára. Tarforeyó nizor zamai zodi elómdar noó, nizor baf zodi elómdar noó, córiyotor elóm nobuzé, nizor bái córiyotor elómdar noó, córiyotor elóm nozané, endilla óile bafor maiddóm di, zamair maiddóm di, báiyor wasita di, onottún hókkani alemor sáñte rosí tana táka foribó, thaikka táka foribó. Háizor mosola, nefasor mosola, gusolor mosola, uzur mosola, tarfore zaiyóre fottí dinna mosola, hár kisimma kisimma mosola, onottún zani, zattún zar hañsé hóbor foóñsaile, zar hañsé siçí foóñsaile, bafore diyóre, zamaire diyóre, añár mosola gánor somadan dito faribó. E rosí yián onottún wasetar maiddóme, baf otóba bái otóba onor cámir waseta diyóre, fissá fiba borabor onottún ekkán rosí thaikka táka foribó. Hókkani firor sáñte zodi onor somporko rakón, Allah pak Robbul Alamin onore moutor ottút foijjonto e hókkani alemor wasetai Allah onore zobanottú kolima nosib gorí fare, alhamdulillah. Imam Razi rahmatullahi alaih beggúne zani de gótona. Moutor ottór mazé cóitanor sáñte mukabela. Cóitane hoódde Allah ek noó, Allah nái. Ar Allar bonda hoódde ki? Allah ek. Allah ek hoi dolil dito asé. Cóitane Allah nái hoi dolil dito asé. Allar wahdaniyotor zoto dolil de, toto dolil íba hondon gorí fela cóitane. Moutor ottór mazé. Ehón moutor ottór mazé zodi cóitanor sáñte munazara gorédde óile, munazara mani, munazarar mazé zibá uçíbo, íbattún ubar etteba gora foribó. Duizone zodi munazara dedde óile, eçé hagosor mazé leká táke de, zibá uçí zaibó, íbattún ibar etteba gora foribó. Cóitanor sáñte zodi munazara gorédde óile, cóitane Allah nái de yíanor dolil dedde óile, Allar bonda Allah asé de yíanor dolil der. Cóitane barbar dolil haçi fela, ze honó zukti diyére Allah nái de yían buzái fela. Tohón íbattún mone mone tar fissá háibar mikká nozor giyé. Murakabat boiyóre fissá háibar mikká nozor di hoódde, cóitane to añár moutor hálotor mazé añí zoto dolil di, somosto dolil to haçi fela, somosto dolilor juab de fela, añí keén goittám? Tohón Imam Razi rahmatullahi alaih tar fissá háibar ruhani sistem loiyóre zanai dedde, ó Imam Razi, moutor ottór mazé beiman ói no moris. Cóitanore zedún dolil diyé, somosto dolil to báñgi felar, haçi felar, somosto dolil hondol gorí felar. Ehón hobi de, bela dolile Allah ek, subhanallah. Bela dolile Allah ek. Ehón dolil sára óile ita dolil báñgi felar nái. Dolil accíl na dolil báñgi faijje. Ehón hoódde ki bela dolile Allah ek. Cóitan e last zaiyóre cec prante yó zaiyóre asar hái. Bela dolile Allah ek hoiyé de óile, cóitan ar kessú hoibar nái. Allah pak Robbul Alamin er fore Imam Razir entekal gorí giyé duniyaittú, alhamdulillah. Keén gorí entekal gorí giyé de? Cóitanor sáñte mukabela gorí, imanor sáñte mout óiye de no hoi, ekkinillai halote mojbur obosta loiyóre beiman ói mara foittó. Eto boro imam, eto boro hókkani alem, kintu iñot zaiyóre en uggwá manúicor hazot aiccé, zibá ibar matahát hár kisimma ruhani sikissá, ruhani biyaram, hár kisimma amoliyat somporke zar loi rabeta goijjé, zibáre fir hísabe mani loiyé, zibáre nizor zindigir model hísabe mani loiyé, Allah taala ibáre diyó moutor ottór mazé hazot aní iman nosib goijjé, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, hár uggwá insanottún, hár uggwá musolmanottún nizor matahát en uggwá manúic tákon dorkar, en ekkán sainbord tákon dorkar, ze sainbordor mikká saile añár doinondin bel uçí uçí loiyóre, surjo udoy ónor loiyóre, surjo osto zon foijjonto, bel gole foijjonto, añáttu zedún amolor dorkar asé, somosto amol beggún añí faide, endilla ekkán sainbordor mikká añáttu nozor gorónor dorkar asé. Endilla ekkán sainbord añáttu tákon dorkar asé. e sainbordor mikká sai, añí nizor zindigir amolore foriskar rakít fariyum. Etolla hoódde, ek nombor, en manúicore dustó banaiba, ze manúicore dustó banaile, ze maincór mikká saile, ze maincór mojlisot boile, tottú Allah taala, Allah pak Robbul Alaminor yad aiye, tazkara, córon aiye. Benna boille hókkani fissá. Dui nombor ki faidé ze? وزاد في علمكم منطقه. En maincóre dustó banaiba, zibálla hotá hoile tuáñr elóm bare, tuáñr giyan bare, tuáñr uzur mosala búl táke de óile zanibar cúzuk ó. Tuáñr nafaikká hálotor mazé gusól keéngorí goríba, age dhoilla goittá, ehón córiyot onuzai goríbar mouka milibo. Añára zeéñtte Fotiya madrasat fori, daura hádisor bosór. Cúndor cehera, cúndor bodi, lamba dari, kolejin sáttoro, iunivarsitit aiccé de. Fotiya madrasat cort kurs asé, 6 bosóre moloi banai dibo. Zara kolejottú aibo, iunivarsitittú no aibo, héndilla sáttoro ókkolore ho bosóre? 6 bosóre moloi banai dibo. Ibáttu ar 12 bosór, 11 bosór fora óito no. Toi héndilla bout kolejottún, iunivarsitittún fua ókkol 6 bosóre moloi óibolla, cort kurs foribolla Fotiya madrasat aiye. Cúndor cehera. Boyan goríbolla tíya goré de tobligor mazé. Ibáye sókor faní felai felaiyóre Fotiya madrasar cóto cóto sáttoro samne boyan der de. Hoó de, e kolejor zindigir mazé añí 7 bosór foijjonto añár córir zeéñtte nafak óito, ratiya zeéñtte ehtelam óito, cópno duc óito, córir ze honó cómoi zodi nafak óito óile, añí foiror mazé lamiyóre, nagi borabor diyóre, mosjidor mazé nomaz foitto zaitam, nauzubillahi min zalik. Mane zeikká nafaki óiye, ikká dui felaito. Zeikká nafak boijjé, ikká dui felaito. Hoó de añí Fotiya madrasar mazé aiyóre, uzuror dorosot zeéñtte boiccí, alem ulamar sáte zeéñtte somporko zuraiyí, ehón buzi farir de, cópno duc óile, ehtelam óile, hambistori óile, zamai bou gúm zadde óile, ibá zeddúr nafak óiye, ziyántu nafak óiye de yían dui no, matá óite théng foijjonto, sul borabor fona no táke fán gorí ibáttún, somosto bodonore, sára bodonore, ibáttún ekbar foriskar gorí hámaha dui fela foribo. Tohón ibár córir ki óibo de? Fak óibo. Mere muhtaram dosto buzurgo, zindigir ek ek gótona. Ei ze Allar bonda, eto cúndor cehera, lomba dari, student, college, university degree beggín loi aiccé de. Kolejor mazé to honó faki nafakir mosala no fora. Kolejot to honó Allaré sinonor fonná no fora. Universityt honó Rosuloré sinonor fonná no fora. Tóile ekmatro alemor sáte somporko gorónor harone Allah íbar zindigit eto faida diye, íba eto bosór zendilla nafakka halotor mazé zibon haçaiye, honódin nomaz no, honó ebadot sógi no. En uggwá manúic notun goríyore, íbar zindigigán wujudot aníyore, Allaré razi gorí fare de endilla torika loiyore ebadot goríbolla ekmatro mouka mille de, bondú banaiye de mastorore, daktorore, injiniyarore náki alemore? Sai abar mastor daktor no laibo de, no, no. Hono hono somoi tarare lage, noile fua tuli no fariba. Ar ammá ze zara Borma hotá zane, nemerelle zara somporko asé, ítara sára fua tulte muckil ói zagói. Ítarar ek saidottu dustó diyóre ítarar zorurot asé duniyabi háisiyote. Kintu onor afon dustó banaiban de tin kisimma manúic Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor modde dahá diye, ér bútore ek kisimma ki faiyé de? Fir sáheb. Somosto ruhani hotá íbar hañsé buzáibar suzuk óibo. Rastagán íbar hañsé buzáibar suzuk óibo. Añí e gunágan sári no farir, añáre ekkán amol do na. Fir sáhebe en ekkán amol diye, ze amol diyóre onor ekebare ki hoó de, zindigir somosto guná beggún sáriyoré sóhi torikar uore aibálla ekkán ki ói giyé, mouka mili giyé, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fir sáheb nizor zindigir mazé kúboi dorkar. Dui nomboror mazé hókkani alem, íba imam ók, hótib ók, madrasar huzur ók, hókkani alem zodi ói, íbar bútore elóm asé, amol asé. Ei íbar sáte emon somporko, emon dustidari, emon bondú banaiba, Ze bondúttoye onor elómor mazé esdiyat goríbo, elómor mazé borkot dibo. Aste aste one dekíban de ki, añí eto bosór zibon haçai de, háire afsós. Añár boure foijjonto añí endilla cíkka di, añár fuainore añí endilla cíkka di. Ehón dekí dekí yián torika háraf. Tóile moribar thaim óileyo, moribar thaimot Allah taala onore ekkán amol zodi one gorí faijjó alemottú cíkiyóre, hoito etodin gorí no faro, moutor ottór mazé cúdu ek wokto nomaz cúndor gorí fori faijjó. Allah saile e woktor, ek woktor binimoy Allah onore jonnot nosib gorí fare, alhamdulillah. Erfore 3 nombor, وذكركم بالآخرة, onore ahérator somporke, وذكركم بالآخرة, onor bútore ahérat somporke zikir aiye, yad aiye, بعمله, zar amolor mikká saile onottún ahérator dinor yadgari aiye. 3 nombor bondú. En maincóre dustidari goríba, en maincóre bondú banaiba, ze maincór amolor mikká saile tuáñttú ahérator yadgari aiye. Uggúa asé de ze maincór mikká saile Allar yadgari aiye, ar uggúa asé de zibar fore hotá hoile tuáñttú elóm bare, elómot borkot. 3 nomboror mazé zibar amolor mikká saile tuáñttún ahérator yadgari aiye. اس کا نام تبلیغی والا ہے۔ Ulamaye keram ókkol bák gorédde, hoó de yián tó murad óilde, añárar somazor modde sobsaite amoldar, ziba fañs wokto nomaz fori beçána amoldar hoó de. Ziba haramittú basi táki beçána amoldar hoó de. Zibar duara manúic faida foóñsar, faida far. أخرجت للناس. Allah aiyé de onore banaiyé de للناس, manúicolla banaiyé. أي لنفع الناس, mufassirine keram ókkol tafsir gorédde. أي لنفع الناس, lame nafiya. Manúicore Allah duniyat sristi goijjé de maincór faida foóñsaibolla. Allar ebadot gorónor fore maincór ki goríbolla? Faida foóñsaibolla. Te maincór faida foóñsaite mone hoó de óile górot boi táki maincór faida foóñsa za. Cíkkale hono hono somoi sendal sára maincór górot dawot dito za fore. Hono hono somoi nizor gaththí matát loi soforot bair ówa fore. Nizor fuain ókkole muhábbot edde hátu rakí, zatir muhábbot, manúic ókkolore Allar mikká ahban gorónor muhábbot dilor bútore rakí, tuáñttún hono hono somoi cíkkailla théngor for muri façi fela foribó, sendal sára áñça foribó. Are tobligi wala, sendal sára áñçe de óile Allah taala pitibir zominor modde emon nozir, pitibir zominor modde kabirin hozorot ókkolor kitabor modde leká asé, e tobligi wala de sendal sára áñçer, sendal sára áñça dekí bohú beiman imandar nosib óiye, alhamdulillah. Afrikar zongolor modde cíkkale bohú Allar banda, nek banda, aijja binna tobligot bair. Ek Allar banda sendal sára tobligot bair. Ek bedini maiyafua zaiyóre fusár gorédde, "Ó Allar banda, tui en thándar mazé sendal sára kiyá bair óiyo?" Hoó de, "Ek sáñtire dawot dite accílam, íba zargói de gom mari, íbare no faiyúm bóli, sendal findí findí thaim zaibói bóli, añí sendal bad diyóre thándar mazé, borofor mazé sendal sára áñçiyóre Allar bandare dawot dite aiccí de." Subhanallah. E bedini maiyafuain dil norom. Are, babar boyosko bura manúic, e boyosor mazé ki sendal sára áñça za cíkkale? Tuáñre endilla boyosor mazé, endilla thándar mazé manúicore dawot dibolla hon jiníccane hon engori tuáñre thani ainné? Endilla dukko, ferecani buk goríbolla tuáñre hon jiníccane thanan diyé? Buzí sinta gorí saádde, íbar bútore en ekkán doulot asé, en ekkán niyamot asé, ze niyamotor nam óilde iman. Imanor moto doulot, imanor moto niyamot íbar bútore asé bóli, aijja thándar mazé thánda no sai, borofor uore áñçi áñçi, nizor bura boyosor mazé nizor córilore hosto diyóre manúicore dawot dibolla neille, duniyar zominor mazé endilla adorcoban dormo, Endilla sóhi torika loiyóre manúic manúicolla buli hoódde hotáganor torika proman faiyí de hoódde añí musolmanor dormot, e hotálla hoódde añí iman anílam, la ilaha illallah Muhammadur Rosulullah hoói, tobligiwalar sentar sána añça digiyóre, ei maiyafua, bedini maiyafua iman nosib óiye, alhamdulillah. Taala hoódde, "Wa zakkarakum bil akhirati bi amalihi." Tin nombor mazé en manúicoré tuñí bondú banaiba, ze manúicor amolor mikká saiyóre tuáñttún ahérator dinor uore ki aiyé, biccác aiyé ebong yad aiyé, ahérator dinor yad aiyé. Mera muhtaram dosto buzurgo, tobligiwala asóror nomazor fore gactá goittó za. Touhid, ahérat, resalat, tin torikar bútore táki dawot de. Touhid, Allar wahdaniyot, Allah hoto boro kader kudrot. Allah saidde buli, añí edde tuáñre mar fetor bútore bout bacca mara zade, endilla ginor bútore talikat rakí, e duniyai saito no di faitto. Allah saile tuáñr de añáre ói baade mar mikká, bafor mikká sai bout fuain mori giyé de asé, hañdiyóre 1 gónta 2 gónta bor bor mori giyé de asé. Allah saile tuáñre añáre endilla bútore banai faitto. Kintu Allah ahkamul hakimin, Allah fare, Allah fetor bútore marit fare, duniyait aái baade marit fare, abar 40 bosór fore marit fare, 50 bosór, 60 bosór fore marit fare, ibar nam óilde Allah. Wahdaniyotor dawot cúru goijjé. Ahérator dawot cúru goijjé. Ze cómoi no accílam, Allah añáráre duniyait ainné, e duniyait sári ekdin añárattú hámaha zagói foribó. Ahérator dinor uore biccác rakíyóre, ahérator sóro saman toiyar goríbolla resalotor ham gorá foribó. Dawot foóñsa foribó. Imam ól imamotir maiddóme, waiz ól wazor maiddóme, hótib ól hótibor maiddóme, ek ekzon ek ek torika loi, kelas gorá de tará kelas gorónor maiddóm di, nurani forá de tará nurani forónor maiddóm di, furkaniya forá de furkaniyar torika loi, moktobor torika loi, madrasa wala madrasar torika loi, ek ek alem, ek ek manúic, ek ek torika loi ere dinor ham goré, ukhrijat linnas, manúicore manúicor nofa foóñsaibolla foóñsaiye Allah taala foida goijjé. E resalotor dawot di, resalotor dawot gorí, manúic ókkolor hañsé góre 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 dawot di, onottún ahérator toiyar ówa foribó. Touhid, ahérat, resalot, iín dawot dite dite, ibar bútore ekkán yad aigiyé de, háire, añí ki gorír? Añí zarir hoikká, añár añçir hoikká, añár théng koboror bútore, añár théng nalat, duniyar hósara zagat. Añáttu e duniyai sári zagói foribó. Itará to hamai lor. Allah hoibo, "Alam ya'tikum nazir?" Qalu bala qad ja'ana nazir. Kiyamotor maçor din Allah pak Rabbul Alamin kissú manúic ókkolottún fusár goríbo. Moidane hácoror mazé manúic zeéñtte ferecanit foribó, ocantit foribó, ói cómoi Allah pak Rabbul Alamin ferestar maiddóm diyóre Allah taala mujrim ókkolottún fusár goríbo, "Alam ya'tikum nazir?" Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ahérator moidanot aiyóre engori ka ocanti uçá forer, engori ka ferecani uçá forer. Onorar hañsé imam ól, hótib ól dawot loiyóre, tobligi sáti ól góror mazé dawot loi no zane. 2.5 gónta, 2.5 gónta mehénnot loi, asóror fore gactó goríyóre, onor góre góre, duare duare, onore dawot dibolla no zane. Alam ya'tikum nazir. Tuáñr hañsé dhor lagaiya no zane, ahérator hotá hoiya no zane. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aziya kiyamotor moidanor mazé engori kalla ocantit fori giyói. Tuáñr hañsé jonnot jahannamor hotá hoiya no zane. Tohón hoibo, "Qalu bala qad ja'ana nazir." Ei Allah, añár góror dháke tobligi sáti ólaye dawot di, añár góror dháke maikor awaz añí fúnnilam, góror bútore hombolor tolottún bair no ói. Añí duanor mazé boi accílam, maikor awaz fúnonor fore duanor sidottún añí mosjidor bútore zaiyóre dawotor hazor mazé córik no ói. Ei Allah, añár góror mazé zeéñtte dawotor haz goríbolla, zeéñtte dawot dibolla manúic aiccé, tobligi sáti óla añáre zaiyóre hoódde, Allar banda, asóror nomaz san zodi no foro de óile, mosjidot zaiyóre asóror nomás san fori do. Añí Allar bonda ókkolore juab dilam de Allah, e manúic ólore hoilam de, tobligor sáti ólore hoilam, añí ekká zamilat así, mogorifor nomásor mazé mosjidor mazé házir óiyo. En hoi toblig ólare durai diye, íbar hazot íba asé, mogorifor nomás foitte. Erfore mogorifor thaim aigiyói, házor ham bari giyói, saf bari giyói, besa kina bari giyói, kastomar bari giyói. Mogorifor cómoi nomás foitte zai no fare. Mone mone hoódde, ratiya to mosjidor bútore manúic no tákibo, banda kúla tákibo. Ozu banaiyóre sára din nomás fori no fari de nomás sinai zaiyóre fori diyum. Erfore ecarar thaim aigiyói, duanor hísab kitab beggún céc goitte goitte ratiya 10ta, 11ta, 12ta far ói giyói. Sokor mazé zurani aigiyói, sokor mazé gúm aigiyói. Rastattún abiccar mazé, fotor mazé dhuliyóre foitto sar rasta no deker. Ar mosjidor dhákottún áñçi giyói de Allar bonda, mosjidor hotágan zehenottún sori giyói. Kiyá? Zurani aigiyói, rasta no deker. Mane muhtaram dustó buzurgó, erfore górot zaiyóre bisana bisai diye bibi, bisanar mazé aramiyotor gúmor mazé foriyóre hoi. Mone mone goijjíl de, fuañitta uçiyóre Allar hañsé hoiyum, céc ratiya uçí tahajjud nomás foredde óile Allah beci kobul goré hoór. Céc ratiya hát tulile Allah ferot no de buli hoór. Hono manúic zodi Allar hañsé zodi saádde óile Allah ferot no de buli hoór. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Allah hoódde, ó bonda, hono zodi sail zodi añár hañsé sual goredde óile, añí Allah íbar sualor juab hámaká diyum, íbare añí háli áte ferot no diyum. Bonda, céc ratiya uçí ebadot goríbolla niyot gorí ratiya gúm giyé. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, rat gobir óiyore 12tar dike gúm giyé, sára rat gúmonto halotor mazé accíl, ratiya gúm zaite deri óri gúm giyé. Ar azan dileyo kissú manúic asé de hanor bútore ar azanor cobdo fúna no za. Azanor awaz fúna zaileyo, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí mukhayyamator bútore, e zominor bútore, emon mosjid, dan dháke ekkán mosjid, bam dháke arek mosjid, uttor dháke ek mosjid, dokkín saide arek mosjid, foccím saide, fubbo saide arek mosjid, mosjid ar mosjid, soturdike mosjid. Hanor mazé bar bar muazzin sábor azanor awaz aiyér de aiyér, muazzin sábe ekamot der de awaz aiyér de aiyér. Añí donor góror dháke, e mimbaror modde, mehrabor bútore imam sáb fojorottún nomaz foradde, fojorottún imam sáb nomaz foradde, nomazor kerat foijjonto fúna aiyé né naki no aiyé? Kerat foijjonto fúna aiyé. Imam sábor kerat foijjonto fúna aiyé. Tarfore Allar bonda gúm zaite deri goijjé de etolla, gúm zaite rait óiye de etolla. Allar bonda sók kúli no farer, hombolor tolottún bair óito mone no hoór. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar bonda ratiya munafik marha gúm giyé de etolla. Munafik ókkole bóle ratiya ecarar nomaz íba beci bari zagói. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Hóde Allar nekkar bonda sára, Allar dor zarar kolbor bútore asé ítara sára, bad baki manúicottú nomaz ziyan asé yián emon bari, hatta ke munafik marha zun asé, iínottún ratiyar ecarar nomaz yián bóle ek moinna dui moinna fuza no, maincé boói no fare de, idún fuza tuli zendilla hoctó lage, tattú na beci hoctó lage. Fojoror nomaz aró hoctó. Ratiya ecar cómoi gof guzar, tin rastat, sair rastat boóiyore, sar kap, rong sa, dud sa, corbot, thánda, gorom, iín loiyore tebilor mazé boiyé de, fanor buñda, fanor siror ki hoó de, tóila, fanor siror kuttá, ek dhákottún, ek dhákottú fan, ar dhákottú sigaret, ar dhákottú sa, ek gof guzar ibár mazé boite, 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 ekebare 11ta, 12ta, 1ta baze. Noóile munafek ókkolor ubbác yián hoódde. Abar saáiyo endilla duanot boi tákile beggúne munafek no hoó. Córiyote ejazot no de, ehónor zomanat munafek hoilé buzá faribó. Ehón ze honó kiyóre hotát gorí munafek hoónor ki nái? Ejazot nái. Eto one dekí dekí mone mone, mone mone ki gorí faribán de? Iín to bála maincór hás noó, munafek marka maincór hás. Abar fúne fán gorí hoibá saiyó, mamela goríbo. No fúne fán mone mone hoibá de. Allah añáre zene ento hefazot forman, Allattú dua gorá gorí. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, munafek ókkole bohú córiyotor mazé bohú mukhalafoti hás goittó. Mosjidor bútore munafek marka manúic mosjidot nomaz foitto gole, are Allar nobir Mosjide Nobowit foijjonto munafek ókkol jumar nomazor modde, foros nomazor modde házir óiye. Allar nobi hadisor modde formar, kissú munafek cukrobar din hutba dibar somot, boyan goribar somot, munafek ókkole bole dhoóñr dhoóñr endilla boro boro awase mot báñga cúru gore, thas thas mot báñge, e matáttu ezzak, e matáttu ezzak, iyantu ezzak, ítara hotá gorí zawa. Thas thas mot báñge, manúicor diyan lori zagói hon, Allar nobir hutba fúna no zabar, nauzubillah. Hoçé deikkó na mosjidor bútore. Etolla córiyotor mosala, mot báñgan mokruh tahrimi. Nomazor bútore yó, mosjidor bútore yó, mosjidor baire yó. Óto añára báñgi de keén óibo? Obbác félai diyo aste aste. Hé, uggwá sisiyar, biyaraima manúic, atikká atki tákki fán lager, báñgi faribo, osubida nái. Hár halotor modde hotá hoór, thas, thas, thas. Ibá óilde haram, mokruh tahrimi, mone rakí, kitabot asé. Mot báñga ibá, one baire báñgile yó, baire báñgite báñgite onottú hoçé báñgani aibó? Mosjidot báñgani aibó. Mosjidot ze mosjidot mot ibá báñgani aibó, tóile onor amol loi, ói ze munafekor amol loi ki zaibó? Mili zaibó. Etolla hoóde mot báñgottú baci táikko. Tar mane muhtaram dustó buzurgó, e munafek ókkolor alamot ókkolor bútore aró kissú alamot. Ratiya gof guzara goitte goitte ecaror nomaz céc. Ar adá raitta goitte goitte abar gúmai giyói. Emon gúm maijje, ze gúmottún mehrabor maze imam sábe kerat foredde awaz fúnileyó, Allar bonda fojoror nomaz foribolla mosjidot aito mon no. Sók kúli no faredde. Bouwe tani tuli félait faribó de, áñçait faribó de, toó hoçé zar hoi no faribó ibá. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Rabbul Alamin ze fusar goribo, "ألم يأتكم نذير؟" Ó bonda, emon ferecani kiyólla uçó, emon ocántit kiyólla fori giyós goi, dicá hára kiyólla boni giyós goi. "ألم يأتكم نذير؟" Tor hañsé dhor lagóiya no aiyé né? Muazzin sábe Allahu Akbar hoi cobdo di tor kolbor maze dakka no lage né bonda? حي على الصلاة, nomazor mikká aiyó hoi, حي على الفلاح, kamiyabir mikká aiyó de hoi. Ó bonda, tui kamiyabir rasta yián tor awaz diyóre tui, muazzin sábor awaz diyóre tui buzi no faros né? Tore kamiyabir mikká dhaikké, tore nomazor mikká dhaikké bonda, tore endilla dhor lagóiya no accíl né duniyar zominot? قالوا بلى قد جاءنا نذير. Ay Allah, misá hotá no, hók hotá. Añí cíkar goillám, añár góror maze añáre tobligi sáti dhak dibolla accíl. Imam sáb, tobligi sáti nomaz foitto zaibár somot añár dorozar maze thukka di di zaito. Ó Allar bonda, toratori ekkán nomazor maze camil ó. Añár góror dorozar maze thukka dito, berar maze thukka dito, as-salat hoiyóre awaz dito rasta rasta. Iín beggúne fúnidam, فكذبنا. Ó Allah, añár amolor maiddome, añár hasolotor maiddome, añí añár muúntu dawot dito accíl de, íbar dawot iínore añí inkar gorí félaiyi. Keéngorí inkar goijjé? Añí no maniya no hoó. Tobligi sáti dawot dito zaile, intu táke de óile ham gore de, ite fúni táke. Farmesir maze ek ek zagat farnisarot hát banadde, kural banadde, kudal banadde, da banadde, almari banadde, falong banadde, bibinno karhánar maze. Añára zede dawot dito zaiban, ere indur fua táke de óile iti iti ere fúne, musolman to beggún. Ebar nam fusar gorí aiyé, tohón buza za de hono hindu, hono musolman. Nam leká dito hoó, mosjidot zaibolla zaite hoó, tohón hoibo de, "Añí hindu." Kintu hotá beggín fúni félai. Iti yó muhabbotor sáte, azmotor sáte, tiyai hotá beggín fúnni. Tóile inkar no gorér. Kintu amolor maiddome Akhlakor maiddome, lorasorar maiddome buzá zadde, añí ahérotor dinor añí biccác añáttu dilor mazé nái, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, sair kisimma manúic ólore Sakar namok jahannamot zolaibo hoódde. Ere bútore ek kisimma manúic honnín hoit faro né? وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. Sakar namok jahannamor mazé zoillíle manúic ókkole bornona dibo. Añáráre kiyólla jahannamor mazé zolai de hoit faro né? Añár bútore sair nombor ekkán amol accíl, yián ki hoit faro né? Yián óilde añí musolman de yián muke dawa gorir, musolmanor somazor mazé así, musolmanor mar feçottún ói, musolmanor babar nuktar fúçottún foida ói, musolmanor somazot así, musolmanor mosjidot zaiyóre nomaz fori, kintu nomaz yiánore thík moto no foittam. Añí musolmanor somazot tákileyó, añí hono hono endilla haz ókkol añáttu sader óito, endilla amol ókkol prokac óito, ze amol dara buzít faitto de, añáttun ahérotor dinoré biccác nái. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu dawotor haz goittó zaito de, usol bilding ot dekíle guccá ói zaito, saf hoijja dekíle guccá ói zaito. Mane estail gorí soler mani, usol gór bani táker mani, bilding goijjé, dottar gór goijjé mani, yián ekkán tokuwar bicoy. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu emon guccá óito óibar loiyóre fuáñre zati din foijjonto ocánti zahér goittó. Allar nobire aibí sai dito, "Ya Rosulallah, añáráre ekká Usmanor fuáñre no foóñsaiyo na. Ibá uggwá gom mikká manúic dekíle guccá ói zagói, tor dhoóñr gór dekíle guccá ói zagói, ki hotá?" Rosulullah hoódde, "Zar zagat taré tákite do. Zar imanor tokuwa zeddúr eddúr, ibá usol gór deikké mani, zehánot ainné de, e maincóttu ahérotor biccác nái. Noóile ín gór goríbolla cúzuk hoçé faiyé? Thaim hoçé faiyé? Eddúr muhábbot keéne foida óilo?" Hái, abar eçé ar ín no, eçé ar ín to zaga no fare, céppe ór mikká uiththé de. Zaga sóñço óiye de, céppe ór mikká tuillé de ri. Beggúnoré kiyas no goijjó. Tóile personally tokuwar bicoy. Usol gór bainde, hoóde ibáttun duniyar muhábbot bari giyé buli ibá ílla cúndor gorí haz ín gorí farer. Duniyar muhábbot bicí de tolla, duniyar cók zókor tomonna, muhábbot, ayaci kúci bari giyé de tolla, bilding gór gorí, dizain gorí, Amerika, London, Yurop, Kanada, Japanor sistem gorí bekar gorí farer de. Etolla manúic ín dekíle Hozorote, ki hoó de, Usman Goni rodiyallahu taala anhu guccá ói zaito. Cúndor gorí estail gorí soler. Estail gorí solibólla cómoi hoçé faiyó? Namaz tán fori dawotor hazot. Dawotor hazot abar namaz. Abar fuzzí aindor hamai. Cómoi ín hoçé estail gorí áñçibar? Tui óile Hozorot Usman Gonir tokuwa accíl endilla. Tóile mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boináin ól, añí edde one imandar dawa gorir, mumin bonda de yián añí edde one muk diyóre boyan gorir. Kintu amolor mikká saile añí edde onottún ahérator dinoré biccác nái, nauzubillah. وكنا نكذب بيوم الدين. Hoóde añáráre Sokor namok jahannamor mazé zolai de kiyá? Añára duniyar zominot tákite en en kissú amol ókkol goittám, ze amolor harone kiyamotor dinoré añáráttu biccác nái de yián maincé buzí faitto. Dolil, baiththát buzíto sailé one. Zuwa kéla hálal né háram? Hoçé faiyón de? Nicá hálal né háram? Hoçé faiyón de one? Bismillah, Allar nam lon sára zodi goru zor gorai de óile hálal né háram? Hoçé faiyón de one? Allar Kuranot Allah fotowa diyé de. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. E ayator modde, onno ayator modde, يسألونك عن الخمر والميسر. إنما الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير. Ek ek ayator modde ek ek bornona Allah taala Kurane Kerimor modde diye. Zuwa kéla ar hárami jinisor bútore zinor homor hoiye, nicá zatiyo jinis. Bortoman cómoi nicá hótom ói giyói, nicár name ó kiyamotor alamot ólor bútore manúic óle ar nicáre nicár nam no rakíbo, nicár nam faldhai di rakíbo. Age tari háito, Matá dóre de dari, miçá bóta háwanor ejazot asé buli hoór. Tui miçá banai banai háite de no monot nái? Zettó bac ói zaiboi, íba zettó hóro ói zaiboi, matá dóribo, tohón háramor de rastat fore. Toh tari hoilé hoó, nicá hoilé hoó, zedún nicá zatiyo jinis asé, ín ehón ettú homi, ehón íbare guthír nam aigiyé, yaba aigiyé, bori aigiyé, tabletor nam aigiyé. Tóile añára muhtaram musulman, yaba hoó, hómor zatiyo jinis, nicá hoó, mod hoó, gaza hoó, zua kéla hoó, zedún añára kéla de jinis asé, ín beggúnore zua kéla hoó. Futbol kélar modde zodi añára táke de óile ínoré zua kéla, cúllo guthi kélar, tas kélar, hendrek kélar, zedún kéla asé, ínor mazé zodi añára táke de óile, ínoré háram kéla buli hoó, ínor nam óilde zua kéla. Ó duniyar musolman ól, aññí edde ahérator dinoré biccác raikké, aññí edde ahérator dinoré biccác asé, kintu amolor maiddom diyóre añár ekkán ekkán amolor mikká sailé añáttun ahérator dinoré biccác nái. Keén buzím hoiyí de? Allaye háram goijjé de jinis zodi bonda hálali jinisor moto gorí goré de óile, Húdar kosom gorí hoilé Allar nobir báca onuzai manúic íba ahérator dinoré occíkar goré. Kintu muke no hoór. Muke hoór de ki, anal mumin, añí imandar manúic, anal muslim, ami musolman, ami imandar, ami tabligi, ami alem, ek ekzon ek ekkán prokac di sole. Kintu amol sailé beggún ahérator dinoré occíkar fa za. Tóile hadisor bútore asé, córiyotor fotowa yó, Allaye háram goijjé de jinisore zodi hálalor moto gorí goré, hoó de íbattú dusra bar iman ana foribó. Nicá hálal né naki háram? Fotowa hone diyé de? Allah. Zua kéla hálal né háram? Fotowa har? Allar. Cúor hálal né háram? Fotowa har? Kuñiror gusto hálal né háram? Fotowa asé. Buijjó né de, córiyotor fotowa háram diyan asé. Tóile zedún córiyotor fotowa onuzai, kuñiror gusto óile ók, ki hoó de, ciyalor gusto óile ók, zedún hái no fare de januar, cúor óite loiyóre, zedúnor gustoré háram gorí diyé, otóba zedún faníre háram gorí diyé, otóba zedún kélaré háram gorí diyé, esposto dolil dara sabet háram diyan. E jinissan zodi aññí gorí de óile, ebbar goillé to atikká, barbar gorír, lagatar gorír, maze maze, maze maze maincé no buzó fán gorí gorír, tóile ek dóronor jinis enoré aññí hálal buli mone gorí de no né. Muúntu zahér no goilleyó, aññí prokac no goilleyó, añár gorár dara, añár amolor dara, ar uggwá imam sábe, hótib sábe, tobligi sábe, mufti sábe, muháddis sábe buzít fare de, manúic íba jinis inoré hálal buli mone gorí gorí de no né. Dusra bar iman ana foribó. Tóile ín beggún óilde ahérator dinoré occíkari. Honó uggwá manúic hálal háram to duror hotá, honó manúicor bindu foriman kissú jinis zodi onnai bábe zulum gorí zodi kiyamotor maçor din foijjonto zai foóñiccé goi, adai no goré. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, ze foriman zaga, zomin ar zone to dohól goijjé, dóro na ek gira, cocite cocite hañçi ba thélte thélte, sima thélte thélte, ek gira, dui gira, ek buc, dui buc, ek át, e foriman zodi sompot zodi dohól goré, Allah ói foriman sompot emmikká gos mari, kudurotor feresta ókkolor hátor gos mari, sát tobka zomin tuliyóre manúic íbar matár mazé lotkai dibo kiyamotor maçot. E maincé fusár no goribo, akko, ín ki loiye matát murungot turun loiban, er fusár gora gori nai. Eçé kual ziyán asé yián, Hozrot Adom alaihissalatu wassalamor kual zettór, ettór banai dibo, subhanallah. Hozrot Adom alaihissalatu wassalam fatáijje zeddúr, lamba zeddúr, hár uggwá insanore eddúr lamba banai dibo. Ettór fatáijje banai dibo. Ettór ódde óile, aññí dóna 10 kelas mastore ziyán signboard diyóre, ki blackboard diyóre, fuaindóre fonná fora, íbar kual ettór no óibo. Ettór ódde óile beggín leká zaibo náki no zaibo? هذا جزاء السرقة. وهذا جزاء قاطع الطريق، وهذا جزاء الزنا. Leká tákibo de yián óilde fólana omukor cásti. Yián óilde zena goijjé de yiánor cásti. Yián óilde suri goijjé de yiánor cásti. Yián óilde dhahañthi goijjé de yiánor cásti. Yián óilde muk bandi loi giyé de yiánor cásti. Yián óilde murár bútore zaiyóre 2 lak tiya loiyé de yiánor cásti. Yián óilde arzone gibot goijjé de yiánor cásti. Ek ek leká e kofal namok sainbot yiánor mazé kiyamotor maçor din leká táibo. كل ناس, hár uggwá manúic óle, يتكلمون باللغة العربية, beggún Arobi zanibo. Hár uggwá manúic, kafer, mucrik, yohudi, nasrani, kristan, boddo, mumin, gaire mumin, hár kisimma manúic Arobi zanibo, fori zanibo, automatically íba zanibo de yián kiyór cásti. Ettór meçir dal uggwá gela matá loi boi táikke, eçe leká asé, هذا جزاء الظلم, ilo zulum goijjé de cásti, ilo hók nosto goijjé de cásti. Tóile buzit faridde mere muhtaram dustó buzurgó, hár ekkán jinícor hísab Allah moidane hácoror modde emon bábe loibo, zarra zarra. Are mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde hono manúic suri goijjé de óile guhár bútore táki bohút din foijjonto basi fare náki no fare? Gasór agat lotki tákileyo bohút asami basi zagói. Fulic aiyóre saá de hoçé górot, gasór agat ki manúic táibo né, en sóror mazé? Íte uçí uçí boi táikke. Baiccá náki no basé? Ek kemfo fara ar kemfo dai ói, baiccá náki no basé? Hoddin óile de baiccé. Surot 10 din girostór, ek din atikká dóra hadde na, kintu hoddin de baiccé, hoddin de hái faijje. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, kiyamotor moidanor modde hono manúic Allar dórattún basibar hono suzuk nai. Allah emon bábe dóribo, ze dórattún ek kodom samnor mikká zai no fariba, fisonor mikká zai no fariba. لا تزول قدم عبد يوم القيامة. Ek kodom samnor mikká zaibar hono suzuk nai, fisonor mikká zaibar hono suzuk nai. Allah taala fottí ekkán zarra zarra aññí donottún hísab loibo. Etollá ei hísabottún golibar hono suzuk nai. Hatta ke Kurane Kerimor modde Allah hoite, hoite, hoite kiyamotor din yián ekkán en din, din yián aibar age age Allar hañsé sodka goró. Keén din? لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Zeçé hono besa kina no solibo, zeçé ekzon arekzonore loi no dibo, ekzon arekzonore musaada goribolla dustó no faiba. Hono besa kina no óibo óre. Besi óre tuáñre faida mon goribo, lafoman gori tuáñre foóñsai dibo, tuñí ekzonore musaada goribo, tuñí ekzonore modot goribo, tuáñlla cúfaric goribo. Allar ejazot sára hono nobi ól foijjonto Allar ejazot sára bóle cúfaric gori no faribo. Subhanallah. Ejazot hattú diya foribo? Nobi ólore foijjonto ejazot dibo de hone? Allar ejazot sára hono manúic ekzonolla arekzone cúfaric goribolla zibba kúlibo to duror hotá, ar íbar mikká nozor do no dibo hotte, nozor do no dibo. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Maa fuattú daibo, fua maattú daibo. Baf fuattú daibo, fua bafottú daibo. Bái báiyottú daibo. میں آپ کو نہیں پہچانتا، añí toré no siní na, hoibo kiyamotor moidanor maze. Bafe zodi hoó, fut, sára zibon tolla dóngco gorí di félaiyi, hátor cúndoijja, théngor cúndoijja, cehárar cúndoijja, hooror cúndoijja, beggún bilain gorí diyo fut, e cúdu ekkán naki de, hán ekkán, cúdu ekkán naki. أنا لا أعرفك، añí toré no siní. Cúndor fuaye hoibo de, zibálla faárottún sossarai sossarai, bañcor tara hañdot loi loi, bañcor uore ki hoó de, 10 din, 15 din foijjonto salai salai Bolibazar Monduli zaiyóre bañc beci zabe, ze futoré hábaibolla, ze fut ziyandore hábaibolla, garittún ki hoó de endilla, murottún dargua hañçi, lakori hañçi hañçi, ara bái báiyore, ek mac olla, dui mac olla, faáror bútore goli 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 goli, ze fut ziyandella hamaiyó, e fut zi hoibo de, أنا لا أعرفك، من أنت؟ Añáttu honó baf nai, honó ma nai. أنا لا أعرفك، میں آپ کو نہیں پہچانتا. Añí toré no siní. Endilla din yíanor somporke zodi honó kessú biccác táke, ba honódin hárami jinisore hálal buli mone gorí gorí no fari. Hárami jinis ziín Allah fotowa diye, Rosule fotowa diye, endilla hárami jinis honódin banda íbar duara sabit sader noó, mumkin noó. Zibáttun ahérator dinor uore biccác asé, الدنيا دار الغرور, duniya ekkán duhar están, duniya duhar están, duha, duha. Duniyai dúka. Zarare acá gorí tákkila, íte tuáñre báca diyar mikká giyé. Ze nizor bibir rasta rakkíla, bura boyose foijjonto nizor cámir sáte naformani gorí tin talakor malik boinné náki no boinné? Só, sára zibon ze bibir sáte gúm giyé, háiye, loiye, moitte ar beci din nai, endilla cómoi foijjonto maiyafuainde talak loiyóre góror maze zibon háçadde asé. Hoilé dúkar Islam. Zarare rasta rakkílam, biccác rakkílam, íba añáre talak di diyé. Zarare rasta rakkílam, íba añáttu talak loi loiyé. E hoilé duniyar cúndoijja, inor honó faida nai. Iín ekkán dúkar Islam. Añára zuan tákite beggúne muhábbot goijjé, bálobaicce. Zuan kali zeéñtte céc ói giyói, ekkán siyar edde thani boibolla no dibo nori bazarot. One sára saá no há, faní no há, bát hána cúru no goré, one zetukkún no aiyó etukkún. Eén ekkán cómoi ai foribó, tuáñr mikká bindu foriman nozor no dibo, tuáñre ek kap saá hábaibolla no aibó. Ek kap saá háito no dhaki. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onor amol dara eén kissú jinis zahér ór, eén kissú jinis prokac ór, ziínor dara alem ulama buzít faredde tuáñttún hoçiyar biccác nai. Ikká kéyal gorí, eén kissú amol añár átor dara, onor átor dara prokac ór, proman ór, ziínor dara buzít faredde maincé, hókkani alem, robbani alem, mufti sáheb, muháddis sáheb, imam sáheb, hótib sáheb, háfez sáheb, muhóddom sáheb, madrasar ustad ókkole tuáñr mikká saiyóre buzít faredde, tuáñttún ahérator dinor ki nai? Biccác nai. Dolil dedde, hoóde ze manúic gibot goríbo, cekayot goríbo, maincór durnam goríbo, óiya hotá, no óiya hotá maincóre hoót tákibo, zetukkún dolil aní di no fare, totukkún Allah kiyamotor moidanor maze beçi diyóre, hora lagai diyóre, jahannamor hora lagai kiyamotor maçor din bóle, kiyamotor maçor maze mazkáne bañdí rakíbo, nauzubillah. Tóile e hotár zodi honó kettú biccác táke de óile, e manúiccúa zibonot honódin manúicor no óiya hotá hoit faribó? Manúicor hotá kiyólla thanthani hoçé dit faribó? Zodi ahérator dinor uore biccác táke de óile, añára thík amantu billahi hoi félaiyi, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yaumil akhiri, beggún hoiyé añára. Kintu muke hoiyé, amol dara ki nai? Proman. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ahérator dinor uore zodi biccác táke de óile, biccác rakí de óile, aññí edde uottú bortoman cómoir hár kisim haram jinícottún hefazot táka foribó. Ar no hoó, iínor dara buzít faridde, ar to ahérator dinor uore biccác nai. Etolla aññí edde uottún sokor namok jahannamot zola foribó. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, tin nombor, eén somosto manúic loi tuñí dustigari goríba, zarar amol sailé, zarar ahlak sailé, tuáñttún ahérator dinor uore biccác aiyé. Hotá iín hoibálla saiyí. Eén maincór loi dustigari goríba, zarar amolor mikká sailé, tuáñttú hoóñtiyar biccác aiyé, ahérator dinor uore biccác aiyé, ahérator dinor uore yadgari aiyé. Ek nombor, ek nombor, ze somosto manúic, ói somosto manúic loi tuñí dustigari goríba, bondhutto goríba, ze somosto manúicor mikká sailé, zar mojlisot boilé, zar mikká sailé, zar amolor mikká, ki hoó de, zar bata diya rastar mikká sailé, añáttu hotát gorí Allar yadgari aiyé. Tóile eilla uggwá manúicore dustó banaiba duniyar zominot. Ibá óilde sorpurusto, zibá añáre dik nirdecona dibo, añáre beggún cíkka dibo, añáre ruhani treatment dibo, ruhani daktoror hagos lekí dibo añáre. Endilla uggwá manúicore murobbi bano, ibá óilde tuáñr ek nombor dustó. Dui nombor, eén manúicore dustó banaiba, zalla hotá hoilé córiyotor elóm tuáñr bútore zana ó. Uska naam alem hai. Tóile fir sáheb alem. Tin nombor, eén manúicore dustó banaiba, zar amolor mikká sailé tuáñttú ahérator dinor uore biccác aiyé, ahérator dinor hotá yad aiyé tuáñttún. Uska naam tabligi wala hai. Fañs wokto nomás foittó aiyé, foittó no mane, ecár to no mane, bazar tákileyó no tákileyó, ze ziyót táke yíanttún hár halotor maze, zibá mosjidor mikká sóri aiyé, wa qalbun muallaqun bil masajidi, sát kisimma manúic ókkolore Allah arcor sáyar nise zaga dibo hoiyé de, ér bútore ek kisimma manúic zibar kolobban mosjidor loi lotkai táke, azan hoótte dibo, nomazor thaim hoótte óibo, sób somoi mosjidor mikká nozor diyat táke, Allah íbareyó Allah arcor sáyar nise zaga dibo, alhamdulillah. E endilla manúic zarar amol thík, ahlak thík, ítarar loi tuáñra dustidari goró, bondhuttari goró. Tóile ho kisíma maincór loi bondhutto goittó hoiyé de? Tin kisíma manúic. Fir sáb banaibólla hoiyé uggwá hókkani fir sáb. Dui nombor, hókkani alemoré bondú banaiba. Hár kisíma afot bala musibotor mazé íbattú tuñí elóm udár loit faribá. Tin nombor mazé tobligi walar sáte muhábbot rakíba. E tin dustó zodi añár bútore yó, onor bútore táke de óile, incáallahul aziz, Allaye din, duniya, ahérat beggúnore kamiyabi nosib goríbo, alhamdulillah. Aññí sóo zedún maiyafuain fúinne, morotfuain fúinne, beggúnore e tin kisíma dustó no banai de óile, aijjó de loiyóre bana cúru gorí, moribar age age inor waseta banai, moribar cómot kolima nosib óiban. Allah añára beggúnore tin kisíma dustó banai duniyat zaibolla Allah taala toufik nosib formouk, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Aññí iddúr no zaibar kiyal accíl.